Aapput juullimi atuffassissut. Orpiliassaq. H.C. Andersenip oqaluttualiaa Frederik Nielsenimit kalaallisuunngortinneqarsimasoq atuffassissutigineqarpoq. 2011-mi aaqqissuusuuvoq Henriette Rasmussen. Orpiliassaq. Orpippassuarniippoq orpiliassaarannguaq. Qanitamini assersimaneqannginnami seqineq silaannarillu naammattumik pisinnaavai. Ungasiarlugu kaajallallugu naasimagaluarput orpeqatai inersimasut orpiliassat sallilikkiassallu. Kisianni tamakku pinnagit naajartorasuarnissani kisiat eqqarsaatigaa. Tamakku soqutiginngilai seqineq silaannarillu naasorissaasullu qitornaat eqqamini nuniattut. Meeqqat tikilluni inequnarneraleraanganni tusaajumasanngilaaluunniit. Ukioq anigormat alliallassimavoq. Tulliani aamma. Orpilissat naanerini nalunarneq ajorami qassinik ukioqartut. Aa, immaqa ilattut atsigileraanni, orpiliassaaraq anersaaruluppoq. Taava avalequtikka avungarsuaq siaassagaluarpakka, pavanersuarlu kaavinnit alimasissorsuarmut isigisinnaallunga. Taava aamma timmissat avalequtinni iniliortalissagaluarput, anorleraangallu sikisartassagaluarpunga soorlu ilakka taamaaliortartut. Ukiukkut aput qaallorissilluni qillaallattuinnanngoraangat ukaleq pissigarluni takkuttaraaq orpiliassaarannguaq qarsutiinnarlugu. Ingalluni mikinikasik uuminarsigaangami. Ukiulli pingajuanni orpiliassaaraq allingaarmat ukallip qulaanneq sapileramiuk sanioqqutiinnartalerpaa. allinissaq utoqqalinissarlu kisiisa orpiliassaaqqap pilerinartutut eqqarsaatiminiitippai. Ukiakkut orpippassualerisartut tikiuttarput orpiit annerit killoriartorlugit. Tassa ukiut tamaasa taamaaliortarput. Orpiliassaaraq uulikullattaraaq orpissuit kusanartut qanngulugalugu uppikkaangata. Taava avalequtaat killorneqartarput sanigungaaraangamillu ilisarnarunnaarlutik qamutinut usilersuunneqarlutik orpippassuaqatitik qimallugit aallarunneqartarlutik. Sumunnaanneqartartunuku? Suneqartussanuku? Upernaakkut Svaali ungasorsuarlu tikiukkaangata orpiliassaaqqap aperisarai: Sumunnaanneqartunuku? Naapinngilisigik? Svaalit ilisimasaqanngillat. Ungasorsuarli eqqarsariarluni oqarpoq: Qanoruna, Egyptenimit aggerlunga umiarsuarpassuit naapippakka napparutissiarpassuarnik usisut. Taakkuussagunavipput orpiliassarsunnikkamik. Inuulluaqqusipput. Aa, immaqa allilluni imarsuaq qarsullugu timmigaanni. Sunaana taanna imaq? Sumut assingua? Nassuiassagaanni pisariuallaaqaaq, ungasorsuaq taama oqarlunilu qimaguppoq. Inuusuttuunerit nuannaarutigiinnarniaruk, seqernup qinngornerisa oqaluffigaat. Taama inuusuttuulluni ineriartorneq nuannertigisoq. Juulli qanilligaangat orpeeqqat killorneqartarput. Orpiit orpiliassatut eqqissiveqanngitsutut atsiginngitsulluunniit. Orpeeqqat tamakku kusanarseruttornerit avalequtitik pigiinnarlugit qamutinut usilersuunneqartarput aallarunneqartarlutillu. Sumunnartunuku? Orpiliassaq apersulinnguarporaasiit. Uanniit annerunngivipput, ilaammi allaat uannit minneralaannguupput. Sooruna avalequtitik pigiinnaraat? Sumunnaanneqartartunuku? Nalung, nalung, qupaloraarsuit qarlorput. Illoqarfimmi igalaatigut itsuartaratta. Sumunnaanneqartartut nalunngilarput. Akimmat tunnguusimagamik. Itsuartorluta takuleriallarivut inip kiattup iluani napparneqarsimasut pisatsersorneqarlutik naneruusersorneqarlutillu. Taavami, orpiliassaq aperivoq avalequtini tamaasa sajutsillugit. Taavami suneqarpat? Allamik takusaqanngilagut, kisianni kusanaqaat. Uanga aamma taama pineqartussaallunga pinngortitaasimanerlunga, orpiliassaq qiimmattarluni oqalulerpoq. Tamanna suli imaq qarsullugu angalaarnissamik pilerinarneruvoq. Aa, pilerinaq. Juullipallanniartussaq. Siorna aallarussat maanna angeqatigilereerpakka. Aa, ilami qanoq nuannertigissagaluarpa qamutinut ikitinneqartuuguma inimullu kiattumut eqqunneqarlunga alutornartorpassuarnik pisatsersugaagaluaruma. Qularnanngitsumillu suli alutornarnerusumik naapitassaqassallunga. Soormi taamaattoqassanngippat pinnersaasersussavaannga? Sumimmi taava? Naamik, piukkoornermit iluarunnaalerpunga. Inuusuttuunerit nuannaarutigiinnarniaruk, seqernup qinngornerisa oqaluffigaat. Maaniitillutit qiimasaaginnarniarit. Kisianni inuunini nuannersoqartinngilaa, tassalu alliartuinnarluni. Ukiumi aasamilu qorsuujuaannarpoq, takusisunillu kusanarnerarneqartarluni. Taamaallunimi juulli qanilliartulersorlu ilaminit siulliulluni kipineqarpoq. Ulimaatip patini tikimmagu kipineqarlunilu nunamut uppikkami anniallaqaaq, misigisanilu nuannaajallaatiginngivillugit. Malugaaq ajuusaarutigilerlugu inigisaminit aallarunneqarnissani, tassalu orpeqatini orpeeqqallu naasunnguillu eqqamini naasartut, Ilami allaat timmissat takussaassallugit. Taama ilimasunnani aallalernerup aliasunnartua misigigallarujaa. Ungaluliamut pissunneqarami aatsaat ilisimmarpoq. Orpiillu allat ilagalugit puiarneqarami angut tusaavaa ima oqartoq: Ila kusanassusia, taanna uagut pissavarput. Saqisut marluk atisarissaartorujussuit orpiliassaq inersuarmut eqquppaat. Inersuup iigai assilissanik ulikkaarput, kissarsuutillu killinganiipput qummuattarsuit kiinamit pisut, matui liiviusanik pinnersaatillit. Inip pequtai kusanaqaat makkulu nerrivissuit atuagaasanik assiliartalinnik ulikkaartut. Orpiliassaq napparneqarpoq, nappartap affaanik sioqqanik imalimmik tunngavilerlugu. Nappartaanersormi nalunaraluaqaaq annoraaminermik qorsummik poorsimagami allapalaalissuarmillu allequtaqarluni. Orpiliassaq sajuttuinnaavoq. Qanormitaava pineqaraluttuaqaa? Kiffat angutit arnallu pinnersalerpaat qassutaasaaqqanik pappiaramit qiortakkanik sukkuaqqanik iipilinillu qaqqortarissanillu imalinnik nivinngaatiteriffigalugu. Naneruuteeralersorlugulu tamalaanik qalipaatilinnik uuntritillit sinnerlugit amerlassusilinnik. Pinnersaataasalu ilagaat inuusat inungavissut. Noahnullu ikkunneqarpoq ulloriaasaq qillaalasuinnaq. Ila kusanaq. Tamarmik oqararaat: Unnugu, unnugu iluamik qaamajumaarpoq. Taannaqa orpiliassap maanna orpilianngortup unnunnissaa erinitsaappaa. Qaa, naneruutit ikitipallanniarlit. Qanormitaava pisoqassava? Ilama orpippassuarniittut isiginnaariassanerlunga. Qupaloraarsuit igalaakkut itsuartoriartussanerlutik. Ukioq aasarlu pinnersaateqarlunga tamaaniittuassanerlunga. Kiisa erininermit qalipperilerpoq. Uagut oqartarpugut niaqqerilluta. Kisianni orpiit qalipperisarput, qalipperinerlu niaqorlunnertut naalliunnartigisarpoq. Taamaallunimi orpik ikiterneqarpoq. Qangami tassa inngianannguarsi. Orpik uulinnermit sajuppillariarmat naneruutaasa ilaata uertoorluni ikuallatsileraluaraa qamitipallappaat. Tassa orpiup uulikullannissanilluunniit sapilerpaa pisatani katakkumannginnermit. Taamaalluni matorsuit ammariartut meerarpassuit arpaliutaasaannaq isaalerput, soorlumi tassa orpik uppitissagaat. Meeqqat kingornatigut inersimasut isaalerput, taakku arriinnerullutik. Meeqqat orpik alutorsaatigalugu uninngatsiaqqaarallarlutik taannaqa nipertik illugalugu qiimmattalerput, orpillu kaavilerlugu naggataatigullu orpiup pisatarsillutik. Susunuku? Orpik isumaliulerpoq. Sussagamimmi taava? Naneruutit nunguinnalersullu qaminneqararaat. Tamarmillu qamittullu taannaqa meeqqat orpik pisataajalerpaat nunguillugu. Ulloriaq nooqutani qilaamut aalajangersimanngikkaluarpat uppiinnartussaagaluarpoq persaringaarmanni. Taava meeqqat pinnguartaaminnik pinngualerput orpik sussariunnaarlugu. Taanna paarsisaat utoqqaq kisimi avalequtaasa akornisigut alakkarterisarpoq qularnanngitsumik paarnarsuarnik iipilinilluunniit nassaarsioraluarluni. Taamaallutik meeqqat suaartalerput oqaluttuaqqusillutik. Angullu mikisoq pualakullak orpiup tungaanut nusukarnialerlugu. Taannalu orpiup ataanut ingilluartiterpoq, Orpippassuarniittuusaassagaminngooq. Ataasiinnarmik oqaluttuutissallugit oqarlunilu oqaluttuassani marluk taavai arlaallu meeqqanut qineqqullugu. Taanna qaliaasiit aamma meerassillutik isumaqatigiinngileripput. Meeqqallu isumaqatigiinneq sapilermata oqaluttuartussap oqaluttuariinnarpaa. Ajutoorajooq kiisa naggataagut iluatsitsilluni kunngip panianit nuliartaartoq. Aamma oqaluttuap tamatuma orpik eqqarsaatissikkaluarujaa. Tassami taamaattarami. Ajutoortaraluartut naggataatigut iluatsitsisinnaapput. Aamma orpik taamaaratarsinnaavoq. Taavalu aqagumut qilanaalerpoq aamma naneruusersorlunilu pinnersaasersussammanni. Taavalugooq sajunnaveersaaraluassaaq. Aqaguani kiffat angut arnarlu takkupput. Orpik pinnersaasersorneqarnissaminik isumallualeruttortoq uniarlugu inimit annippaat, majuartarfitsigullu majuullugu qaliani teqeqqumut taartumut inissillugu. Sussagamami taava, orpik isumaliorpoq. Taannaqami qarmamut iigarsimalluni eqqarsaleraluarpoq. Tassalumi eqqaaneqaqqinnani. Taamaallaat kingunersuarileraa karsersuarnik majuussisut takkupput, majuussatillu orpik assivillugu inissillugit. Taqqamaasiit ukioqaaq, orpik isumaliulerpoq. Nuna qerillunilu tamarmi apummik matusimavoq. Taamaattumik inuit ikkussimannginnaminga tamaani utaqqisikkallarpaannga. Ilami inuit isumatussusii. Taanna inima taarnersua kisimi. Kiserliornersuarlu. Ukalinnguarluunniit maqaasinassusia. Orpippassuarnimaa nuannertartigisoq apigaangat ukalinnguaq pissigarluni sanioqqukkaangat. Aali taamani mikigallarama qarsutiinnarlunga pissikkaangat ajorisartagarigaluara. Ila manna kiserliornaqigami. Pisorpallaallattorlu teriannguaq saqqummerpoq. Taavalu aamma alla. Orpik kuniorlugu avalequtai akunnisiorlugit saqisaalerput. Qiianaqigami, teriannguit oqarput. Ila kisiannimi inerput ajunngeqaaq, ila orpitoqaq. Utoqqaanngivippunga, orpik akivoq. Uannit utoqqaanerusorpassuaqarpoq. Sumiuit, sunik ilisimasaqarpit? Teriannguit alapernaatsut apeqqarissaalerput. Nuannernerpaamik najorsimasannik oqaluttuutsigut. Tassaniissimavit? Pequusivimmiissimavit? Tassani takuigit ilisivinni immussuit pujuukkallu qilaami nivingasut. Salullutik tassunga isertut aneriallaraangamik puallavissimallutik. Naluara, orpik akivoq. Kisianni orpippassuit nalunngilakka. Taavalu inuusunnerminit misigisimasaminik oqaluttuutilerpai. Teriannguillu taamaattumik tusarneq ajoramik tusarnaarluavipput. Ila takusaqarsimassutsit, pilluarsimaqaatit. Uanga, orpik akivoq. Tassami nuannersorsisimasaraluarnarpoq. Kaamuumiinnarlunilu juulliaqqami misigisaminik oqaluttuuppai. Kakkaak, teriannguit oqarput. Orpitoqaq ila pilluarsimaqaatit. Utoqqaanngivippunga, orpik akivoq. Aatsaanuna ukioq manna orpippassuit qimakkikka. Aatsaat inuutsaruttorpunga. Teriannguit tusarnernerariarlugu qimagukkamik aqaguani unnuarummat sisamanik ilaqarlutik takkuteqqipput, orpik oqaluttuartoq tusarnaariaraat. Oqaluttuarlunilu appikkami suut tamaasa eqqaajartuinnarpai. Tassami ilumut nuannersorsisimasaraluarnarpoq. Ullullu taamaattut nalliuteqqissinnaapput. Eqqaaginnartigu taanna ajutoorajooq kiisa naggataatigut iluatsitsilluni kunngip panianik nuliartaartoq. Aamma orpik nammineq kunngip panianik nuliartaaratarsinnaavoq. Taavalu eqqaalerpaa orpinnguaq qaqortumik ameralik orpippassuarniittoq. Namminerminit isigalugu tassa kunngip pania. Kinamiuna taanna ajutoorajooq? Teriannguit aperipput. Taavalu orpiup oqaluttuaq tusarnaakkani tamaat oqaluttuaraa. Teriannguit tusarnersaangaaramik orpiup nunaanut pissingajassaappulluunniit. Aqaguani unnuarummat amerlasivillutik takkupput, sapaatiummallu aggiaqqimmata aamma teriarsuit marluk ilaapput. Taakkua oqaluttuaq tusarnaaraluaramikku tusarnarinngilaat. Taamalu oqarmata teriannguit narrujuummigaluarput, kisianni aamma namminnertaaq misigalutik soorlu oqaluttuaq tusarniillisimasoq. Tassa kisimi ilisimasat? Teriarsuit aperipput. Tassa kisimi, orpik akivoq. Inuuninni pilluarnarnerpaamik misigiffinni taanna tusarnaarsimavara. Kisianni taamani paasilluarsimanngilara pilluarnera qanoq angitigisimasoq. Oqaluttuaq taama tusarniitsigisoq ajorpoq. Nerisassannut tunngasunik oqaluttuateqanngilatit? Naamik, orpik akivoq. Taavami isummannik, teriarsuit taama oqarlutillu qimagupput. Kiisa aamma teriannguit takkutissaarmata orpik anersaarululluni oqarpoq: Iluaraluaqisorluqa taamani teriannguit avatangerlunga oqaluttunga tusarnaaleraangannga. Aamma tassa tamanna qaangiukkujoq. Taava tamaanngaanniit peeruma aatsaat taama nuannaarniaraluassaanga. Iniminimmi peerneqarnerluni. Aap. Ullaat ilaanni inuit qalianut isaallutik iluarsartuussilerput. Karsersuit illuartiteriarlugit orpik ammuppaat natiinnarmullu nalullugu. Naami qajassuuppaat. Taavalu kiffat ilaata tigugamiuk majuartarfitsigut aqquppaa, silammullu anigami qaammaallak. Tassa inuuneq pilluarnartoq kingumut nalliutilerpoq, orpik isumaliorpoq. Tassamiuna silarsuaq. Silaannarik, seqinnarik. Orpik imminut qiviuminaniluunniit takusassartusilluni isiginnaalerpoq. Ungalumut attuumavoq naatsiivik naasorpassualik. Aamakku massa ruusarsuit, orpiit naasuneruttornerit. Svalit timmeralaarput qarlortuinnaallutik. Uiga tikippoq, uiga tikippoq. Kisianni orpik pinngikkaluarpaat. Aatsaat taama nuannaataalissaanga, orpik qiimmattarluni nillerpoq avalequtinilu isivillugit. Nallin. Avalequtai tamarmik toqungapput sungaarujuttuinnanngorsimallutillu. Namminerlu inissinneqarsimavoq teqeqqumi naasukut igitassat akornanni. Nooqutaa ulloriaasaq qillertoq peersimanani suli atavoq. Ungaluukkami pinnguarput meerarpaat. Tassa taakku siorna juullimi nuannaartorujussuullutik orpimmik taassuminnga kaavissimasut. Nukarlinnguit ilaata ornipallariarlugu nooqutaa ulloriaasaq nusuppaa. Taku, orpiliatoqakasimmi suli atasoq. Taama oqarlunilu orpik tullaarileramiuk qangami neeqqulunnguarsi. Orpiup naasorpassuit alutornartut isigeriarlugit imminut takugami qissaartutut misigaluni oqarumanerugaluarpoq ima: Uffa qaliani inissisimatiinnassagaannga. Eqqarsaatigilerpaa inuusuttunnguulluni orpippassuarni inuunini, juulliararsiornini teriannguillu ajutoorajuumik oqaluttuaraangami tusarnaartigisartakkani. Tassa tamarmik qaangiupput. Nuannaarutissaqartillunga iluamik nuannaartarsimassagaluarama. Tassa tamarmik qaangiupput. Kiffap orpik tigugamiuk mikisunnguanngorlugu ulimallugu aggorpaa. Immiorfiup kissarsuutaanut qissiunneqarlunilu ikuallakkami anersaarulerpoq. Anersaarulernera tamarmik nutaarannertut nipeqarlutik. Taamaalimmallu meeqqat pinnguarniassaqalutik arpaliupput inneq saangerlugu nutaarallattarneri tusarnaariarlugit. Orpiup anersaaruluttarluni eqqaaniarpai orpippassuarni aasarsiortarnini ukiorsiortarninilu. Juulliararsiornini ajutoorajoorlu oqaluttuaq nalunngisatuannguani. Taavalu ikumalluni nunguppoq. Nukappiaqqat ungaluukkami pinnguaqqilerput. Minnersannguatalu saqqarmiuliussimavaa ulloriaasap orpiup inuunermini atugaasa nuannernersaanni pinnersaataa. Tamakkuli tamarmik qaangiutereerput aamma oqaluttuaq manna oqaluttuarisarput. Taamaattussaappullu oqaluttuat tamarmik. Regardez tomber les flocons du ciel, être au coin d'un feu qui s'éveille, donner aux enfants de tous les continents le bonheur d'un joyeux Noël. Donner aux enfants de tous les continents le bonheur d'un joyeux Noël. Décoré de sourires et de lumière, la maison et le sapin vert, dans cette douceur, pense à ceux qu'on aime et savoir qu'ils en font de même. Fredonner Noël et toutes ces chansons qui traversent les générations. Prendre tout le temps de vivre ce moment, cet instant d'amour éternel. Prendre tout le temps Cet instant d'amour était